Hey guys, ketemu lagi sama gue Vian Stefan. Kali ini gue bakal nge-vlog sama siapa ya? Sama seseorang nih cuy. Dan vlog kali ini kayak horor-horor gitu cuy. Pokoknya tonton vlog ini sampai habis ya guys. Rambut gue rambut gue jelek banget ya cuy. Nah, teman gue tuh udah nunggu di bawah nih cuy. Dan kali ini kita bakal ngelakuin challenge-nya itu ke rumah hantu sambil muter lagu Lingser Wangi. Pokoknya tonton vlog ini sampai habis ya guys. Kayaknya Herna udah nunggu di depan tuh. Kita coba ke depan deh ya. Nah, ini dia nih. Sehat? Dari mana saja bang? Saya nunggu dari tadi lama. Lama ya? Iya, aduh. Gak apa-apa telat ya? Siap. Sekarang masih tugas gak? Tugas. Jadi jam berapa sampai jam berapa? Sampai jam 11. Sampai jam 11. Oke. Langsung ke sana aja. Jadi kali ini kita bakal ke rumah hantu nih. Tadi kan Pian udah ngirim lagu Lingser Wanginya, udah di download belum? Belum. Tadi di sini nunggu lama ya? Iya, lama saya nunggu. Biasa dandan dulu soalnya. Wah, brengsek. Tadi Makan duanya ke depan. Hah? Depan. Oke deh. Ya guys, jadi kita ke depan dulu nih. HP ku hilang kan, jadi susah buat kontekan nih. Pantesan. Kasian ya. Ya guys, jadi gua nunggu dulu Hernanya di sini karena masih tugas saya. Iya, masih tugas. Masih tugas bentar lagi, dan kalau misalnya tugasnya udah beres, kita langsung caw ke rumah hantunya. Langsung. Tapi kita bakal ngadain challenge nggak nih? Gimana? Challenge-nya itu kita masuk dulu ke rumah hantu itu ya kan? Ya. Nah, kalau misalnya udah masuk, terus kita putar lagu Lingser Wangi, biar suasananya makin adrenalinnya makin ras gitu kan? Adrenalinnya makin tegang gitu kan? Nah, nanti kita bakal putar lagu Lingser Wangi itu di sana. Berarti nggak? Oke. Ya pokoknya guys, tonton vlog ini sampai habis ya guys. Dia security yang baik hati cuy. Tapi topi gue ketinggalan nih. Iya. Di rumah. Siapa? Nah, Baru bagus kelihatan. Ini bisa gaya-gaya kuma. Coba tunjukin. ini namanya siapa Pak? Pak Dede, Pak Dede. Abang Coba Sator. gaya-gaya. Yang penting kerja apa aja, yang penting halal ya kan? Gaya dulu, gaya dulu. Iya kan. Sekarang baca dulu. Sepi. Tapi Pokoknya tetap semangat nih. Mungkin baru Oke, pokoknya tetap semangat Pak. semangat yang penting. Hitki dibagi. Nah itu dia. Ya karena ya apapun pekerjaannya, Iya. yang penting halal dan Terutamanya harus dinikmati dan jangan lupa semangat. semangat tuh katanya, jangan lupa semangat cuy ya kan. Oke guys, dan sekarang kita mau ke rumah hantunya nih cuy. Semoga nggak terjadi hal-hal yang menakutkan ya guys. Dan ini di sini nih. Widih, namanya siapa? Rival. Rival ini ya Aceng tadi ya. Iya. Oke, dan ini guys, pintu masuknya di sini. Nanti pintu keluarnya di sebelah sana. Siap. Pakai lagu kan? Hah? Boleh. Monitor. Itu akan segera dimulai. Tolong dipersiapkan ya untuk situasi dan kondisinya. Oke, siap-siap perintah diterima. Siap lanjutkan. Yuk. Ya, siap. Ini gelap. For the first time guys, gue masuk ke rumah hantunya. Bentar, tapi Pian bawa ini kok, bawa senter, tapi senternya gede banget nih. Iya, Bang. Di sana juga ada boneka juga. Ditemenin sama tadi siapa namanya lupa? Muhammad Rifa sama Aceng juga ya kan? Ya. Bapak ini? Hah? Dede. Pak Dede, oke. Kita berempat di sini, jadi gua nggak takut cuy. Ada, oh my god. Ada lagu Lingser Wangi nggak? Ya, ada. Ada. Nanti puter ya. Ya, siap. Kita coba lagu Lingser Wangi, dan ini patahan-patahannya guys. Oke. Ada suara anjing juga. Oh, akhirnya ternyata udah di sini akhirnya nih. Ya, sementara ini kondisi Hah? mengenaskan. Ini juga, oh ini serem banget nih cuy. Oh my god. Ini mukanya kayak gini ya guys. Semoga di sini kita tidak terjadi hal-hal yang nggak diinginkan ya. Amin, amin. Oke. Pokoknya tetap percaya diri aja. Tetap
Dan sekarang nih lagu Lingsir Wanginya udah diputer nih cuy. Mau lewat lorong. Oke, duluan aja. Katanya nih guys, kalau misalnya jangan lewat aja dulu. Katanya kalau misalnya muter lagu Lingsir Wangi di tengah malam atau di rumah hantu kayak gitu, si hantunya bakal datang guys. Ini sumpah guys, ini pakai sepatu lewatin lorong kayak gini guys. Lorongnya pengap banget guys, serius. Bentar. Tadi gue denger lorongnya pengap banget guys, serius. Bentar. Tadi gue denger sesuatu guys di sini guys, serius. Masuk bang. Oke. Bayang-bayangan nih. Tadi Ben denger sesuatu sih, ada yang kayak gitu. Ya karena di sini itu banyak terkenal dengan hantu-hantu yang ganas. Oke. Hati-hati ya, hati-hati. Siap. Itu awas. Oh my god. Oh my god. Seru juga sih. Sampai keringetan kayak gini, guys. Jangan ganggu ya. Terus kita mana lagi? Udah habis. Habis, oke. Oh my god. Oh my god. Gue sampai keringetan kayak gini guys. Masih banyak, thank you. Pokoknya thank you so much for watching this video. Don't forget to like, comment, dan subscribe. Gue Bian Stefan cabut sama Akhirna. Don't forget to like, comment, dan subscribe. Sampai jumpa di video selanjutnya. Ya, kita pentingin terus. Oke, until next time. Salam sekut. Tadi Ben sih dengar sesuatu. Tadi Ben tuh dengar sesuatu kayak gitu.